one of the best ways to deal with fear is the development of the contemplation of death, because that kind of contemplation of death is kind of the heart of the matter in our practice and in our condition, being in the human condition. So that when we contemplate contemplation of death and allow ourselves to take in the reality of death, the reality of life, then what we start to do is have a clarity about what's of true worth, what's of true value, and then also what it does is clarify for us whatever good we do belongs to us. That our goodness is not something that is that it can be taken away and can be lost in any way. So that it's the contemplation of death that helps to clarify that, gives the confidence that doesn't give a footing for fear to establish itself. ผู้เจริญมรณานุสติก็เป็นคนไม่ประมาทเป็นคนไม่ประมาทจะได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนเองเพื่อให้ได้ที่พึ่งตนเองให้ได้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีHe said another benefit of the contemplation of death is there's a quality of circumspection that comes into one's life, a lack of heedlessness, a very strong sense of being very careful and caring with what we do. And as we do that and become more circumspect and solid in our practice, then we become a true refuge for ourselves. When we become a true refuge for ourselves, then of course that overrides the habit of going to fear. Reverend Master G used to say more people are afraid of living than of dying, and I find that's true for my own self. It's more the fear of giving up the self, of no self, and what really remains in actual when you're dying, because when you're dying or you're dead, there's really nothing to worry about. It's the living that seems to be the problem. พูดถึงคำสอนของอาจารย์ทีนี้นะที่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยกลัวตายก็กลัวอยู่แต่มันในลักษณะที่เห็นว่าสิ่งที่ทำให้กลัวก็คือการที่จะจำเป็นต้องละความเป็นตัวตนเมื่อเวลาเราปฏิบัติแล้วก็การปฏิบัตินั้นบังคับให้เราละความเป็นตัวตนความกลัวก็มันก็มักจะไหลเข้ามาเราจะควรทำยังไงถ้าพูดถึงถ้าเราเข้าใจเราก็ไม่ต้องกลัวละว่ากลัวแต่กลัวเกิดจริงกลัวเกิดอีกจริงกลัวตายไม่ต้องกลัวแต่จะต้องรักษาไว้ซึ่งร่างกายไปปฏิบัติแต่ยังไงก็ต้องตายแน่นอนอยู่แต่นี่ก็กลัวจะตายจากคุณงามความดีก็รีบทำความดีซะเพื่อจะต้องการให้พ้นทุกข์ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ได้อยู่กับคุณงามความดีได้ทำความดีแต่ชีวิตจะมีอยู่
อย่างหนึ่งที่เขาพูดซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานในจิตใจของเราคือความรู้สึกที่เกี่ยวกับทำให้มีความกลัวและความวันไหวเพราะต้องละความเป็นตัวตนซึ่งเป็นมันฝังลึกอยู่ในจิตใจของชาวฝรั่งเรายึดเป็นตัวตนของเราครับแล้วก็พอจะต้องละมันวันไหวแล้วก็กลัวเราก็ถือว่าไม่ใช่ตัวตนก็เรียนต้องเรียนไตรลักษณ์ไปด้วยกันต้องเรียน impermanent suffering not self ไปด้วยกันเพื่อจะให้เข้าใจถ้าเข้าใจในเรื่องร่างกายของเรานี่มันเป็นวิปัสสนากรรมฐานแล้วร่างกายไม่เที่ยงเกิดขึ้นมาแล้วร่างกายก็เป็นทุกข์ร่างกายก็เป็นอนัตตาอันนี้เป็นวิปัสสนากรรมฐานนี่แล้วมันเป็นของพุทธิจริตผู้ที่ฝึกจิตใจไม่สงบมาเจริญภาวนาHe said, in a sense of the being afraid of dying is really not very useful anyway. I mean, in a sense, he said, but what we should be afraid of is being born. and just having, taking rebirth again, so that that's something to be really worried about and to try to motivate oneself, because it's that cycle of birth and death that is quite worrisome. He also said, in terms of dying, one of the things that we should be really afraid of dying and being separated from our goodness. Letting our goodness die. That's really worrisome. We should be afraid of that, so that we're really paying attention to how to nurture, look after, support whatever goodness we've done, whatever goodness we want to commit ourselves to be able to give that complete support for ourselves, so that the recollecting of the motivation to be free from suffering, be free from any kind of limitation, so that's one energizes and motivates oneself with those kind of recollections. He said for the kind of fear that comes up because of the having to relinquish self, because the Dhamma pushes us to relinquish self, to give up self, and then that brings up the reaction within of fear, of anxiety, so that he said what we have to pay attention to is a lot of reflection and investigation around what are called the three characteristics of impermanence, unsatisfactoriness, not self, anicca, dukkha, anatta, and that is really, really helpful, because we get our mind used to, familiar with those basic truths, and as the mind continues to reflect on and ponder on it, then
it naturally begins to accept it little by little, and the mind is able to let go. He said also to pay attention to the body, because the body is teaching these truths, or it's almost sort of screaming those truths at it all the time, so that to be able to see those cycles of pain and ease, of sickness and health, of birth and death, that is a part of having a body. And when we reflect on that and take the body as a object of recollection, then there's it opens a window to insight and penetration. So that's when we really recognize how much the body is prey to suffering, then what it does is give us a very tangible means of freeing ourselves from suffering. So that's it's very suitable for people with kind of temperaments of reflective temperaments or investigative temperaments, so that to be take that investigation and applying it to around nature of the body, nature of its characteristics. อยากให้ถามเรื่องว่าให้เขารู้จักจริตเขาก่อนเขาจะได้จับข้อธรรมะไม่ถูกต้องครับจริตคนเหลือให้ถามว่าให้พิจารณาดูตนเองว่าตนเองจะเป็นจริตชนิดไหนเราจะเล่าเรื่องจริตให้ฟัง So he's saying that what he mentioned at this essay, this like these investigations are on the body and the characteristics are suitable for the kind of investigative temperament. He said that it's important to reflect on what is our own temperament, and when we understand more clearly what our basic temperament is, then we can apply a meditation that's suitable for that temperament. มากแล้วคนเรานี้ต้องรู้จักจริตของตนเองก่อนว่ามีราคะจริตก็คือคนรักสวยรักงามเป็นธรรมดาเนาะมีข้อหนึ่งข้อที่สองนั่นก็คือเป็นโทสะจริตเป็นผู้ที่มีความโกรธง่ายมีคนพูดเรื่องอะไรต่างๆก็จะเป็นคนโกรธง่ายเรียกโทสะจริตโมหจริตก็คือคนหลงคนไม่มีสติปัญญาเองนิสัทธาจริตเป็นผู้เชื่อง่ายได้ยินได้ฟังคนไหนพูดก็ชอบเชื่อง่ายนั่นเป็นสัทธาจริตนี่พุทธิจริตเป็นคนที่ศึกษามามากศึกษาหลายครูหลายอาจารย์หลายสำนักแต่ฝึกจิตใจของตัวเองไม่สงบเป็นสมาธิวิตกจริตคือวิตกวิจารในข้อกรรมฐานที่ตนเองกำลังปฏิบัติอยู่ถ้าไม่รู้จะเอาข้อไหนจะทำให้จิตใจของตนเองมีความสงบเป็นสมาธิเลยคิดจะเอาข้อไหนก็ตัดสินใจเอาไม่ได้ก็เลยทำจิตใจไม่สงบวันนี้ผู้มีราคะจริตควรที่เจริญอสุภกรรมฐานคนที่รักสวยรักงามต้องเจริญข้อธรรมกรรมฐานเป็นอสุภกรรมฐานผู้โทสะจริตต้องเจริญเมตตาเป็นข้อธรรมกรรมฐานโมหจริตต้องอยู่ใกล้ครูใกล้อาจารย์มันถามครูบาอาจารย์บ่อยๆบางที่โมหจริต
ถ้าผู้ศรัทธาจริตต้องเชื่อพระรัตนตรัยเชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ไปเจริญภาวนาเจ้าพุทโธบอกหรือเจ้าธัมโมหรือเจ้าสังโฆแต่ก็เอาอย่างเดียวผู้ที่มีพุทธิจริตก็ต้องเจริญไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นอารมณ์วิตกจริตคือคนวิตกวิจารณ์จะเอาข้อไหนก็กลัวถูกผลลมจิตใจของตนเองไม่สงบก็ตั้งเลยว่าตั้งจะเอากรรมฐานข้อไหนที่ครูบาอาจารย์ให้น่าเจริญกรรมฐานข้อไหนเอาข้อนั้นจริงๆปฏิบัติลองดูจริงๆถ้าหากว่าปฏิบัติลองดูจริงๆแล้วก็มันไม่สงบจึงเปลี่ยนก็ทำกรรมฐานใหม่นี่เป็นเรียก เรียกข้อทำกรรมฐานให้ถูกจริตตนเองจะได้ปฏิบัติฝึกหัดจิตใจให้สงบเป็นสมาธิได้เร็วและทุกคนให้พิจารณาดูว่าตนเองอยู่ในจริตอะไรควรที่จะได้เอาข้อธรรมกรรมฐานนั้นๆไปปฏิบัติที่จะฝึกหัดจิตใจให้สงบเป็นสมาธิได้We said the fundamental temperaments that are in the Buddhist teachings. They're kind of like basic sort of themes that run through the temperament. The first one of being around sort of the desire or passion temperament, which prefers the beautiful, the refined, the pleasing, wanting to be associated with those things that bring happiness and well-being from the this things that are beautiful, and not necessarily just in terms of physical things, but mental things as well. The second one is the sort of anger temperament, which is of course the inclination there is that one is easily angered, easily irritated, tends to that kind of the heat of aversion that comes up, negativity that comes from aversion. Third is sort of a delusion character, which is sort of there's a confusion, doubt, a lacking in sort of fundamental clarity of mindfulness and wisdom, so that that's a kind of confusion behind the clouded good nature of the mind. The fourth is the faith temperament, where one has faith, confidence, believes in things very easily, very quickly. The fifth one is the buddhi jalita, which is the sense of the investigative temperament, or the temperament that likes to research, to contemplate, and that is, say one tends to say have a lot of knowledge, but oftentimes still not very peaceful, because there's this ongoing drive to accumulate more knowledge and more understanding of things. The last one is say a restless temperament, where there's a lot of thinking. The mind is kind of agitated, seeking objects, not able to settle very well. So that the ways when one recognizes what temperament is sort of predominant, and
And of course there's an overall tendencies that we have, and of course the different temperaments sort of come up at different times. But there's an overall kind of temperament that we tend to lean towards. And so to recognize what that is, and then to apply things which are going to help to balance, so that the passion temperament, then one should be applying attention to the nature of the body, unattractive nature of the body, the nature of the composition of the body, anchoring it in the body to see more clearly along with the things that are attractive, there's also the unattractive is inextricable from that. The anger temperament really has to apply the mind towards loving kindness, a real conscious and deliberate training of the mind to establish itself in or to bring up loving kindness as an option, as a balance. And when the delusion temperament, then one should be staying close to a teacher, giving oneself the opportunity to hear teachings, be able to ask questions, so that one is relying on the guidance of somebody who is experienced. The faith temperament, which believes in things very easily, or then one has to give oneself an object of faith which is most appropriate, so that to really pay attention to the refuges of Buddha, Dhamma, Sangha. These are the objects of faith which are most appropriate for us as practitioners, or like trying different methods, in terms of actual technique. One of the common ones in the northeast of Thailand is the recollection of the name of the Buddha, Buddho. It's a very simple technique, but it's reminding one of the Buddha all the time, and this is very helpful. Or other methods that are helpful for recollecting and supporting that confidence in something which is really worthy. The investigative temperament, as he mentioned before, is the best thing to be doing, is investigate, but with a boundary, and putting the boundary of those three characteristics of impermanence, unsatisfactoriness, and not self as the boundary for that investigation, that tendency to be trying to figure things out. So just coming back to these fundamental characteristics help one to be grounded and balanced. And the last one of the restless nature, then one needs to have a determination to stick with a particular practice. Once you start a practice, stick with it, and to be with whatever particular meditation method or technique that you've decided on yourself, or you've received from a teacher, then to stick with it and give it a really good shot. Don't be constantly changing, constantly skipping around. And it's quite natural that sometimes a meditation isn't working, but not to be quickly changing one's practice, and quickly stick with it for many months, half a year, and then once you see it really isn't working, then to go ahead and change, so that when we pay attention to the particular methods that are appropriate to our temperament,
the way we can tell that say that it is correct is if the mind settles easily or settles quickly. That's a natural result of finding, sort of hitting the right spot. And this is something that sort of each person needs to see and decide for themselves and see what works. Obviously you take the advice of your teachers and you practice with the guidance of your teacher, but you also have to be paying attention to what's working for yourself in order for you to have the confidence and clarity to continue the practice and training. ฉะนั้นถ้าหากว่าเราเอากรรมฐานข้อไหนผูกกับจริตนิสัยของตนทำให้ตนเองฝึกฝนรวมตนทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิดีก็ไม่ให้เจริญข้อธรรมกรรมฐานข้อนั้นต่อไปคือให้จิตใจของเราสงบทุกวันนั้นก็เรียกว่าเราเรียกข้อธรรมกรรมฐานถูกจริตนิสัยของตนแล้วไม่ควรเปลี่ยนใหม่ไม่ควรเปลี่ยนข้อธรรมกรรมฐานใหม่ถ้าหากเราไปเปลี่ยนข้อธรรมกรรมฐานใหม่เราจะฝึกจิตใจของเราให้สงบเป็นสมาธิไม่ควรที่จะจำไว้ให้เจริญข้อธรรมกรรมฐานก็ให้ทำให้จิตใจสงบได้เร็วเราก็จำข้อนั้นไว้เพื่อปฏิบัติให้ฝึกหัดจิตใจของตนเองให้สงบทุกวันเรียกว่าให้เป็นวัดศรีหรือว่าให้ชำนาญในการเข้าสมาธิ Okay, so whatever practice that we take on helps to make the mind peaceful, then to stick with it, to keep supporting that peace of mind with the method, the technique that is helping to do that, and sort of stick with the practice, be diligent and consistent with the practice. Really making the practice a daily. This becomes a part of the daily fabric of our life. That we turn to the practice. When we if we keep changing practices, then it'll tend to lead to less peace. So that we need to recollect. What worked? I tried this out and this worked. Remember that, and then gain experience in how to apply that, how to work with it, how to refine that, so that there's say one is building up a body of experience in one's practice that gives a skill in being able to direct attention to the meditation and then the mind settling. So I'd say so this is part of the skills that we develop as practitioners. เพราะกรรมฐานในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้มีตั้ง40ข้ออย่างสติ10อสุภะ10นี่พุทธานุสติ10นี่ก็คือเจริญตั้งแต่พุทโธไปสุภาษิตก็เจริญความสกปรกของร่างกายอันนี้กสิน10อีกก็30อย่างนะเรียกปฏิกูลสัญญาจตุธาตุฐานฌาน4ถ้าครบถึง40ข้อที่จะเรียกกับจริตนิสัยของคนที่ฝึกฝนลมจิตใจไม่สงบถ้าหากจิตใจของเราสงบแล้วเราก็ไม่ต้องเรียกกรรมฐานทั้งนั้นมาปฏิบัติแหละก็เจริญทำกรรมฐานที่ตนเองอาจารย์ให้ทำให้จิตใจของเราสงบแล้วแล้วก็ปฏิบัติไปเลยไม่ต้องไปกังวลกับกรรมฐานที่มากๆมัน So the Buddha, as gathered, compiled by the later commentators, there's 40 different types of meditation that were taught by the Buddha. And so that there's many different techniques that we can be using and trying, relying on. And he ran
through some of them. They say the 10 cemetery contemplations, the 10 kasinas, which are either color or light, or objects that one absorbs one's attention into. There's 10 recollections that are more discursive, around generosity, virtue, around recollections of Buddha Dhamma Sangha, recollections of around the nature of the body, death, peace, so that there's a variety of other things like recollection of the meditation on the elements, meditation, and lastly mindfulness of breathing. And there's sort of altogether there's a whole bunch. So you've got a lot to choose from. You can and each of them have their own benefit and are suitable for different characteristics and temperaments. So to spend some time reflecting on what seems to be appropriate for oneself, and then to having spent some time reflecting, deciding what seems to work, then put your energy into the actual meditation itself, rather than trying to second guess yourself, doubt, get concerned, but really put your effort and attention into the meditation itself, whatever method it is. ถ้าจิตใจของเราสงบเป็นสมาธิจบสมถกรรมฐานแล้วเราก็เจริญด้านปัญญาเพื่อจะได้ยกกายขึ้นมาพิจารณาเพื่อจะให้เห็นกายนี่เป็นอนิจจังเป็นของที่ไม่เที่ยงกายนี้พิจารณาอยู่ก็จะเห็นว่าเป็นทุกข์เกิดขึ้นมาเป็นคนแล้วจะชาติใดภาษาใดก็ดีอยู่ที่ไหนเกิดขึ้นมาแล้วต้องมีความทุกข์ที่จะต่อสู้ในชีวิตอย่างนี้ร่างกายของเราทุกคนเราก็ว่าเป็นของเราที่เรามองแง้มอยู่แต่ร่างกายของเราก็เป็นอนัตตาเป็นของที่ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนของใครที่จะควบคุมดูแลเอาไว้ให้สมใจหวังมันไม่มีในโลกเป็นไปไม่ได้เพราะร่างกายก็จะไปตามสภาวธรรมตามธรรมชาติของเขาก็มีเกิดแก่เก็บตายเป็นธรรมดาเราเรียนเรื่องนี้ก็คืออยากให้รู้ร่างกายของเรานั่นนะมันมีความทุกข์กันอยู่ในโลกนี่เราทุกข์กับมีรูปร่างกายไม่ได้ทุกข์กับเรื่องอื่นคนทุกข์กันอยู่ในโลกทั้งโลกก็มีทุกข์กับรูปร่างกายถ้าเห็นทุกข์ว่าเรารูปร่างกายมีความทุกข์ก็เราก็อยากพ้นทุกข์ถ้าไม่อยากพ้นทุกข์ในการปฏิบัตินั่นก็คือไม่อยากมาเกิดอีกนั่นเองถ้าเกิดอีกแล้วมันจะมีความทุกข์อีกอย่างเดิมจุดเป้าหมายของการปฏิบัติแต่เราจะปฏิบัติได้แค่ไหนมีสติปัญญาเพียงใดก็แล้วแต่สติปัญญาของตนเองจะเข้าใจในเรื่องนี้จะได้ผ่อนคลายความยึดมั่นถือมั่นที่จิตใจของเรายึดมั่นถือมั่นรูปร่างกายว่าเป็นของตนถ้ารู้จักแล้วก็จะได้คลายความยึดมั่นถือมั่นในกัจจาความทุกข์ก็จะได้คลายทุกข์ด้วยมันก็จะคลายที่เราถือว่าเป็นตัวเราก็จะละความโกรธไปได้ด้วยอัตโนมัติไปความโกรธจะเบาบางไปคือกิเลสความโลภความโกรธความหลงเขาก็จะเบาบางลงไปก็จะไม่มีทำให้เกิดทุกข์มากถ้าหากเราปฏิบัติจนรู้แจ้งเห็นจริงเข้าใจแจ่มแจ้งชัดก็สติปัญญาของเรารู้จริงแล้วก็จะละกิเลสความโลภความโกรธความหลงให้หมดสิ้นไปนี่จุดเป้าหมายของการปฏิบัติ
Once the function of these different meditation techniques and methods are to assist us in helping to settle the mind, bring the mind to a point of peace. Once the mind settles, then and becomes peaceful, then it becomes clear. When it becomes clear, we should be turning our attention to, say, insight, investigations that will help us to really see the true nature of things. One of the, say, as an example, I mean, there's many bases for that reflection for insight, but say I recommend the recollections of the nature of the body, just because it's so tangible, it's clear, it's in your face. So just seeing that these truths of the characteristics of impermanence, unsatisfactoriness, not self. This is something that we see over and over again, see very clearly, that within when we have embodied existence, or with having a physical existence, there's always some feeling of difficulty, of heaviness, and that's natural. There's always some change taking place, and so that we note that, recognize it, turn it into the basis for insight and letting go, rather than just skipping over it. We recognize that the body can't ever really belong to us. It isn't ours. It is not self. If it were self, we could make it do what we want, but we can't. So the body, it has to go according to nature. So that we have to, when we know this clearly, that's when we can let go. That's when we can relinquish. So that these truths are these are universal truths. This applies to absolutely everybody. It's not some personal flaw of one's own. This is the nature of all human beings are like this. So that when we see this and see it clearly, then what it also does is push us to be seeking freedom, seeking liberation. Because when we're seeking liberation, that what it's doing is also based on not seeking renewed suffering. Because normally what we seek, what we're actually seeking, is renewed suffering most of the time. So that to see that whatever suffering or difficulty we have, it's arising from clinging or grasping. When we can let go of clinging, then there's ease. There's a real sense of ease that comes when we're able to put down that clinging, that grasping, that nature of the mind to hold. So that this ease or this well-being that arises from letting go of clinging, really know this clearly with our mindfulness and wisdom, our awareness and our discernment. These are applying those towards that, the experience of ease that comes when we let go. Also recognizing that say the letting go is a letting go of the kind of the root defilements.
those root defilements of greed, hatred, and delusion, we can, when we're able to let go, then there's an ease, and at least there's a decrease, making them thinner on the ground, and that's a good thing. And that to be able, or to say its ultimate point would be a complete relinquishment of the root defilements. But to at least recognize, how do I decrease them? How do I make them less? How do I keep letting go so that there's fewer of these kind of root defilements cluttering my life? So when we do that, that's when the heart can really be at peace, and that's the goal of all of our practice.